Osomman goranar karone homole je hondokken dos oi jai goi, ami hobor no pei. Gurujon, ma bap, gurujon, tarpore bhikkhu songho, se hittediyo nanan dokken hiyo mane amar hiyo mane hoyekta kormor karone nanan hittedi amar dos oinei thai. Tarpore hiyo mane ecche hiyo dogan ole hiyo mane hiyo bortoman hiyo mane obhisabo hiyo dogan ole ama bidire hiyo mane thai. Esenotte sedokken se nanan dokken hiyo mane amar hiyo mane je bojong kormo age, siyani hiyo mane groho dos oinei eje. Se groho dossani hiyo amare nanan hittedi duk de. Nanan hittedi hondokken duk de, osuk bisuk o jai, tenga poija nigili jai, dogan ole jan iccha gore. Je iccha gore hiyo mane siyan ami no pei. Ami sedokken mane guri no pari, ba hono ekkan hamot success no oi, ba bor bor osugot pora jai, nije duk pa jai, nijor hiyo mane family duk pan. Sedokken guri nanan hittedi hiyo amar se kormoni eje. Ecche hiyo mane osuk bisugot porinei nijeyo duk pa jai, family manuchchune hiyo mane duk pan, tarpore tenga pujiyo nigili jai, siyan nanan hittedi hiyo mane oi. Te se hittediyo hiyo mane amar hiyo nanan hittedi mane khoti oi, ei dossani thanar karone, groho doja thanar karone. Te hi hoi mane senotte ei nanan hittedi hiyo mane groho dojani hiyo mane halibatte. Ar hiyo mane jahate hiyo mane nijore songjoto ragebatte. Orthat songjoto hondokken jahate porobortite sedokken hono kormo no oi para. Senotte hiyo mane ei se uddesho loinei hiyo mane nobogroho hiyo sutro suna jaide. Jahate groho dos ecche, ontrai upodrob ecche, hiyo mane bile deb debotar hiyo mane upodrob, nago jokkor okkor upodrob, nanan hittedi hiyo siyani hoi hoi jai goi para. Karon hiyo amar hiyo bojongani ejede olode amar kormonir karone. Ecche ami jodi hiyo degide oi, sale hiyo oi, ami jodi nanan dokken kormo guride, bojong bojong kormo guri thede oi, sekkene bojong debetayo hiyo mane abor hade sujog pan. Te se hittediyo hiyo mane protection otte, aro groho doja hada jebatte, nanan hittedi hiyo mane bojongani no obatte, aro porobortite toma monan jahate hiyo gom guri thai para, toma mono bidire hono ekko hiyo jokkor okko ba osur ene jahate toma monani hiyo bojong guri di no paron para. Tomare hiyo mane tumi jahate gome dale ei monussoro jinghani dhormo podot punyo podot soli paro para. Se uddesho loinei hiyo mane nobogroho sutro suna jaide. Te iyan mui badi guri hiyo mane tomare hongor. Te tumi iyani gome dale hiyo mane monot ragebatte chesta goccho. Jahate hiyo mane porobortite guri hiyo mane amar do je bhulani hiyo mane oi jai goi, sintu oi jai goi, kintu porobortite jahate ar bhul no oi para, porobortite ar jahate dos no oi para, sedokken groho dos oide, sedokken kormo ami no guri para, sedokken guri nijore rokka gora puribo. Ei